Hola, hola, ¿qué tal estás? ¿Te encuentras bien? ¿Tienes algún síntoma? ¿El cuerpo habla? ¿Lo que la mente niega? ¿En qué punto te encuentras de tu vida? ¿Quieres hacer un cambio y, y no te atreves? Puedes tener mm, voluntad, pero hay que poner el foco y luego la acción. ¿De qué sirve tener un pensamiento, tener voluntad, si luego no accionas? Para saber hacia dónde quieres ir, tiene que haber un objetivo y luego accionar. ¿Desde dónde? Desde el miedo o simplemente entendiendo de que no estás solo. Sea cual sea la decisión que hayas tomado, siempre va a haber a alguien ahí dentro, en silencio, tu Padre y tu Madre Divina, que se encuentran en secreto. Al igual que están en ti, también están pues en todo aquello que te rodea. No hace falta verlo con los ojos, simplemente conectarte con tu corazón y sentir y dejar que todo fluya, dejar que todo sea como tenga que ser. Bueno, en esta ocasión vamos a hablar del bruxismo, ese apretar de dientes, un síntoma, pues bueno, pues que a lo mejor pues has padecido o lo estás padeciendo. Si clicaste en este vídeo es posible que algo te llamó la atención. Ya puede ser mental, ya puede ser algo interior, una llamada interior que dice, algo me dice que algo me dice que aquí hay una información que es posible que le saques un beneficio. Porque las cosas no llegan a ti por casualidad, llegan por causalidad. Dices, mira que en YouTube pues hay un montón de canales, hay muchos vídeos, pero por el motivo que sea, alguien o algo ha dispuesto para que tú puedas ver o oír lo que aquí se está diciendo. Quizás no te resuene nada, o quizás sí, pero estoy seguro de que si esto llega a ti es porque tienes algo que escuchar, algo que aprender. En la vida todos somos maestros y alumnos. Aprendemos cosas de nuestro entorno, a través de los demás se nos activan heridas, al igual que cuando ves una persona y te entra por los ojos y dices, wow, qué maravilla, qué persona más estupenda, ¿no? Estás emitiendo un juicio, aunque sea un juicio positivo, de valor, pero no deja de ser un juicio. Cuando tú etiquetas a una persona, realmente lo estás encasillando. O dicho de otra manera, te estás encasillando. Y no estamos aquí para limitarnos, sino todo lo contrario. Hemos hecho muchas cosas en la vida identificados por una mente dual, por un pensamiento que nada tiene que ver con aquello que realmente eres. Déjame que te diga que eres un ser espiritual viviendo una experiencia humana. No eres el cuerpo. El cuerpo es el que se manifiesta en esta vida, en esta existencia, para que puedas hacer lo que tengas que hacer.
¿Y cómo puedes encontrar eso? Buscando en tu corazón ese viaje interior que te va a llevar a conocerte, a conocer, respetarte, amarte, a quererte como nunca antes te habías querido. Pero claro, tienes algún síntoma. En este caso aquí vamos a hablar del bruxismo, es apretar de dientes. La información que aquí se comparte no sustituye ningún tratamiento convencional de la medicina, ¿no? Simplemente es complementaria. Es desde un enfoque espiritual, desde un enfoque biodescodificador, suplementario, complementario. Bueno, y dicho esto, pues empezamos, ¿no? El bruxismo es conocido como un trastorno en el que se aprietan, rechinan o crujen los dientes. Es una dolencia muy común que aparece sobre todo por la noche. El bruxismo, según un enfoque desde la biodescodificación, tiene un componente emocional muy potente que altera nuestro correcto descanso y nos deja un malestar diurno, como dolores de cabeza, diente sensible, sagrado de las encías. ¿Te suena? Fíjate tú, ¿no?, que en la mayoría de los casos la parte emocional pues tiene mucho que ver, ¿no? Porque de todo lo que vivimos, de todas las experiencias que vivimos, hay emociones. Pero claro, nadie te enseñó a gestionar esas emociones y es primordial. Porque si cada vez que vives una cosa, siento otra, ahí estamos en una montaña rusa. Ahora siento alegría, ahora siento tristeza, ahora siento frustración, ahora siento decepción. Tú imagínate el baile que hay por ahí dentro y que claro, y que luego cuando llega la noche dicen, vaya mierda de día, ojalá hoy ha sido un día como para no salir de casa, ¿no? Y encima pues lo juzgamos, encima no nos gusta, ¿no? Y cada vez que vivimos una experiencia de, dolor, ahí la vida nos está enseñando. Pero hay que mirar con otros ojos, ¿no? Aquellas personas que aprietan los dientes mientras duermen tienen más probabilidades de roncar o tener apnea del sueño. La apnea del sueño es que te quedas sin aire, necesitas un respirador, necesitas algo para que ese aire pues entre los pulmones y puedas respirar, ¿no? La apnea sería como no me entra aire, dejo de respirar. De manera frecuente puede dañar la mandíbula. Es importante saber que los síntomas y signos de esta enfermedad son esmalte dental desgastado, dolor y sensibilidad dental, alteración del sueño, dolores de cabeza, que suelen comenzar en la sien. Aparte de la genética que se hereda, el bruxismo es la prueba de que contienes lo que realmente quieres decir. La pregunta que yo me haría es, ¿por qué tengo miedo de expresar aquello que siento? ¿Qué es lo que me impide decir lo que siento? La falta de amor, la búsqueda de aprobación. Yo cuando era más joven tenía muchas creencias. Bueno, no digo que ahora no las tenga, ¿no? Pero muchas creencias pues que eran inconscientes y limitantes. Y una de ellas, que era terrible, era yo quiero estar bien con todo el mundo. Claro,
ahí partiendo de esta base, dices, claro, si yo quiero estar bien con todo el mundo, o sea, con todo mi entorno, es porque de alguna manera pues yo no me sentía bien conmigo mismo, ¿no? Y lo tapaba con estímulos para no ver eso, no era consciente. Claro, si yo quiero estar bien con todo el mundo, o sea, yo voy a hacer cosas de la mente, voy a buscar la manera para caer bien a todo el mundo. Cuando eso es una locura, cuando eso es algo no imposible, pero casi. Cada uno tiene una percepción de la vida. Y por mucho que uno haga lo que quiera, a lo mejor a la otra persona no le gustará porque es tu percepción de voy a hacer esto para caerle bien. Siempre con la expectativa. Voy a hacer esto para caerle bien. Y a lo mejor lo que hacías no le gustaba o le era indiferente. Y tú, claro, en esa búsqueda de aprobación, en esa búsqueda de amor, pues te sentías mal. Porque claro, si resulta que hacía algo que yo lo hacía de todo buen corazón para sentirme reconocido cuando yo no me reconocía, te imagínate la película que uno se monta, ¿no? Cuando realmente, pues, las cosas no funcionan así. Es como nadar contra corriente. El bruxismo es una dolencia que gira en torno a la impotencia. Me siento impotente. Es una pregunta que deberías hacerte. ¿Qué es aquello que quiero hacer y no hago? No eres impotente. Tienes todas las herramientas para hacer aquello que realmente deseas. Busca en tu corazón. ¿En qué me siento impotente? ¿Qué es lo que me han contado? ¿Qué es lo que he vivido en mi entorno familiar? ¿Cómo me han educado? Todo eso puedes cambiarlo. Realmente si quieres hacer ese cambio, si quieres disfrutar de la vida, si quieres ser una mejor versión. En ti está todo eso. Y ahora tienes la oportunidad. Una impotencia que aparece por querer decir o hacer algo y no conseguir hacerlo o no poder, llevando a la persona a la frustración. Me siento frustrado porque me gustaría ir con bicicleta, pero es que no encuentro a nadie. No hace falta. Si te apetece realmente ir con bicicleta, pues coges la bicicleta y te vas. Escucha tu corazón. Haz aquello que realmente sientes. No hagas nada más. Si tú realmente haces aquello que realmente sientes, ahí el beneficio es enorme. Te permites disfrutar, tu sistema inmune se fortalece, tu salud cardiovascular, son muchos los beneficios. Y la vida ya te traerá lo que tenga que traerte. Porque hay una ley de atracción. Cuando menos lo esperas, salta la liebre, ¿no? Yo estaba enfocado en algo exterior. Y cuando solté el control, cuando me dejé llevar, cuando empecé a disfrutar, pues aquellas cosas que yo deseaba, pues fueron apareciendo así como la nada. Si crees realmente que tu síntoma es emocional, me puedes mandar un mensaje de WhatsApp que encontrarás en la descripción de este canal y analizo tu caso. Escalo tu salud emocional construyendo
autoridad real, con activos emocionales que alivien tu estado. Ahí lo dejo, la decisión es tuya. Tú puedes.